Ih hnoi mbuo oix gorngv taux nduov nyei, yiem tin-dorngh nyei sin naaic oix hnangv haaix nor. Mbuo oix hiuv nyei fai? Aamen. Mbuo oix hiuv duqv mbuo taux tin-dorngh naaic mbuo nyei sin hnangv haaix nor nyei fai? Mbuo oix hiuv nyei oc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv taux mbuo nyei sin naaic yiem tin-dorngh naaic oix hnangv haaix nor. Liuz mbuo juangc jienv hoqc hiuv deix oc. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou, Ging-Sou gorngv jienv maaih camv norm dorngx nyei, mv baac mbuo mv gorngv mv nzengc lorqc, mbuo gorngv deix hnangv oc. Gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zien-zien nyei sienx Yesu nyei mienh aqv, dieh hnoi mbuo faaux tin-dorngh mi'aqv, mbuo nyei sin naaic hnangv haaix nor, mbuo yiem tin-dorngh nyei maengc naaic hnangv haaix nor nyei aqv. Liuz ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv taux oc. Mbuo mienh naaiv gorngv taux zinh nyaanh oc, gorngv taux zinh nyaanh mbuo yaac haiz a'hneiv gorngv maaih deix naaic. Gorngv taux butv maaih zinh maaih nyaanh, gorngv taux nyaanh camv nor haiz a'hneiv oc. Maaih deix gorngv taux yie maaih gong longx lorqc haiz a'hneiv. Maaih deix gorngv taux yie guai, yie maaih cong-mengh naaic haiz gorngv taux haiz a'hneiv. Mbuo mingh nziaauc mienh muoz fai mbuo nyei a'nziaauc doic, se gorngv dauh mienh naaic ninh zoux saeng-eix henv nor, mbuo mingh buangh ninh, ninh gorngv taux saeng-eix nyei jauv buatc ninh a'hneiv gorngv oc. Mienh muoz, ih hnoi yie mv zeiz gorngv taux saeng-eix nyei jauv. Yie mv zeiz gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Ih hnoi yie lengc jeiv nyei gorngv taux tin-dorngh nyei sin. Gorngv taux mbuo sienx Yesu naaic, yiem tin-dorngh mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor, mbuo nyei sin oix hnangv haaix nor. Benx nduov nyei yietc nyungc excited. Aa^me^li^gaa waac gorngv, mbuo mienh waac gorngv, gorngv taux yietc liuz nyei maengc naaic, yie haiz gauh a'hneiv jiex. Gauh a'hneiv jiex yie gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Gauh a'hneiv jiex yie gorngv taux zoux saeng-eix nyei jauv. Gauh a'hneiv jiex yie gorngv taux dieh nyungc. Weic zuqc ih hnoi yie gorngv taux nyei hoc-dauh se gorngv taux duqv yiem tin-dorngh nyei sin naaiv, mienh muoz. Naaiv benx longc jienv haic. Mbuo yaac yietv haiz mv deix waac mbuo zungv haiz a'hneiv gauh oc. A'hneiv gauh duqv haiz gorngv, O, yie sienx Yesu naaic, mv lauh yie faaux tin-dorngh mingh nor, nyei sin naaic hnangv haaix nor wuov. Nor mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc taux oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo gorngv taux tin-dorngh naaic, da'yietv nyungc mbuo njien-youh mbuo a'hneiv, ok. Aengx maaih da'nyeic nyungc naaic, youh nzauh. Bun mbuo youh nzauh weic haaix nyungc? Se gorngv mbuo pietv tin-dorngh nor, mienh gorngv taux tin-dorngh nor mbuo nzauh aqv, weic zuqc mbuo mv maaih mbuo nyei mbuox yiem tin-dorngh. Weic zuqc mbuo mv haih duqv bieqc tin-dorngh. Dongh naaiv deix mienh naaiv zuqc nzauh aqv. Dongh naaiv deix mienh naaiv yietc liuz zuqc yiem deic nyuoqc siouc kouv taux maanc gouv maanc doic, weic zuqc ninh mbuo nyei mbuox maiv duqv yiem tin-dorngh. Mv baac dongh mbuo nyei mbuox maaih yiem tin-dorngh wuov deix naaiv, gorngv taux tin-dorngh mbuo haiz njien-youh njien-heiv, za'gengh haiz orn-lorqc haic. Liuz hnangv naaic ih hnoi bun mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic, mbuo hnamv, mbuo corngh, mangc gaax mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Mbuo haiz longx hnyouv nyei fai? Mbuo haiz buangv hnyouv nyei fai? Mbuo sienx Yesu naaiv, meih sienx Yesu naaic meih haiz buangv hnyouv nyei fai? Meih sienx Yesu naaic meih haiz longx hnyouv nyei fai? Meih sienx Yesu naaic meih haiz a'hneiv nyei fai? Mv baac nyei naaiv baamh gen Tin-Hungh tengx mbuo hnangv. Tin-Hungh aengx laengz jienv ngaengc waac bun mbuo maaih siang-sin, njang-laangc nyei sin yiem tin-dorngh oc. Yiem tin-dorngh za'gengh nzueic haic, mbuo gorngv jiex nyei, nzueic haic, longx haic, kuh yiem jiex se tin-dorngh. Ging-Sou gorngv maiv wuom-mueic, maiv youh nzauh, maiv mun, maiv daic. Mienh muoz, naaiv kuh yiem jiex tin-dorngh. Fi^lipv^poi da'3 zaang 20 yiemc, mv baac mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi da'3 zaang 21 yiemc, ninh oix longc ninh nyei domh qaqv dongh ninh longc bun maanc muotc yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei domh qaqv, zorqv mbuo mau haic, haih daic nyei sin, goiv yienc ziouc hnangv ninh njang-laangc nyei sin, se hnangv Ziouv Yesu nyei njang-laangc nyei sin. Ninh mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih zanc yie mbuo jiez gorn oix muangx kuv fienx, oix hiuv duqv dongh Yesu mbenc ziangx, Tin-Hungh mbenc ziangx, liuc leiz ziangx, dongh bun yie mbuo siang-sin yiem tin-dorngh wuov hnangv haaix nor, yie mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv deix. Tov Singx Lingh tengx jienv yie mbuo hiuv. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo, tengx jienv yie mbuo bieqc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh daux gaux, doqc Ging-Sou dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo Yesu mienh aah, mbuo zuov jienv Yesu daaih dorh mbuo. Dieh hnoi Ging-Sou gorngv, maiv lauh haaix hnoi haaix zanc mbuo mv hiuv, mv baac maaih norm hnoi Yesu oix daaux nqaang daaih dorh ninh nyei mienh faaux gu'nguaaic tin-dorngh. Se gorngv Yesu, mbuo zuov gorngv Yesu mv gaengh daaih, mbuo mingh ndaangc, Tin-Hungh yaac dorh mbuo nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh. Faaux tin-dorngh mingh, Ging-Sou laengz jienv ngaengc waac gorngv bun mbuo dongh wuov mau haic nyei sin, haih daic nyei sin, tiuv benx goiv yienc benx njang-laangc nyei sin. Mienh muoz, gorngv taux njang-laangc nyei sin, yie oix mienh muoz mangc mba'hnoi. Yie oix mienh muoz mangc hleix mangc hlaax, mangc gaax ndongc haaix njang. Mba'hnoi ziux njiec zungv maaih dongh linh, mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei njang ziux liuz naaic maiv dongh linh aqv. Mbuo hnamv mangc gaax ndongc haaix njang. Za'gengh aengx aengv, za'gengh ziuh ziuh, za'gengh mbopv baeqc nyei, za'gengh nzueic, za'gengh njang-laangc haic, za'gengh maiv haaix nyungc haih beiv duqv taux aqv. Liuz mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo mauv jienv mbuo duqv mingh norm dorngx, aamen. Mbuo mauv jienv maaih norm hnoi naaic mbuo duqv taux naaiv aqv, mienh muoz. Mbuo sienx Yesu naaic mbuo mv ndortv buonv. Mbuo sienx Yesu mbuo mv namx hnyouv. Mbuo sienx Yesu mbuo yaac mv ngaih. Taux zuqc zoux leiz-baaix mbuo mingh zoux leiz-baaix. Taux zoux Ziouv nyei gong mbuo yaac mv ngaih, mbuo mingh zoux Ziouv nyei gong. Taux zoux mbuo bou tong nyei gong, zoux bou tong nyei gong. Taux zoux Ziouv nyei gong mbuo mingh aqv. Hnangv nor, Yesu gorngv, Yie oix zorqv meih mbuo mau haic nyei sin, dongh wuov baamh gen nyei sin, dongh wuov haih daic nyei sin, goiv yienc tiuv nzengc mbuo nyei sin daaih benx njang-laangc nyei sin. Yesu nor haih tiuv, mienh muoz. Yesu longc ninh nyei domh qaqv, ninh nyei hatc maaz, njang-laangc liemh zeih goiv yienc mbuo nyei sin daaih, za'gengh benx njang-laangc nyei sin, nzueic haic nyei sin. Mienh muoz, Ging-Sou gorngv yiem tin-dorngh naaic mbuo zuqv jienv lui-houx mbopv baeqc mv zuqc nyaiv aqv. Mienh muoz, naaic gorngv taux mv zuqc nyaiv joux waac naaic, gorngv taux mbuo yiem tin-dorngh naaic mbuo nyei sin-sei, mbuo nyei ziangh maengc naaic cing-nzengc jiex mi'aqv, mbuo mv zuqc nyaiv haaix nyungc aqv. Ih zanc mbuo zuqc nyaiv zuqc baaic hmien weic zuqc mbuo mv cing-nzengc. Maaih ziangh mbuo gorngv waac pietv, maaih ziangh mbuo zoux sic pietv, maaih ziangh mbuo zoux dorngc zoux wuov zoux naaiv dorngc Tin-Hungh, dorngc mienh muoz, dorngc ziex dauh, mbuo cingx daaih zuqc nyaiv. Weic zuqc mbuo maaih zuiz. Yiem baamh gen mienh muoz hiuv nyei fai? Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hingh jiex baamh gen mv baac zuqc se mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Zeiz nyei zuiz mv gunv mbuo, mv baac yiem baamh gen naaiv zuiz gunv jienv nyei aqv. Liuz mbuo cingx daaih maaih zei maaih naanc ni. Mbuo nyei seix mv nzunc naaiv mbuo daaih zuqc buangh baengc zingh nyei, maiv daaih biaux duqv ndutv. Mv baac dieh seix mbuo biaux ndutv, Ging-Sou gorngv mv maaih youh nzauh, mv maaih daic aqv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh nyei sin dongh njang-laangc haic nyei sin. Yiem naaiv Lugaa 24 zaang 39 yiemc bun cing mbuo buatc Yesu daic mingh, nqa'haav ninh hinc yaangh cuotv daaih bun ninh sai-gorx mbuo buatc. Liuz aqv, sai-gorx yietv buatc ninh, yietv buatc Yesu, sai-gorx mbuo laaic duqv gorngv naaic janx-daic nor, haeqv ninh mbuo gamh nziex gorngv. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo mv dungx gamh nziex, meih huo gaax maah, huo nyei sin maah. Yie naaic maaih mbungv nyei, yie naaic maaih orv nyei. Liuz Ging-Sou gorngv mbuo daic mingh naaic mbuo oix hnangv Yesu nor. Liuz hnangv naaic mbuo daic mingh faaux tin-dorngh mingh naaic mbuo nyei sin naaic benx maaih mbungv nyei, liuz benx maaih sin nyei, mv baac benx maaih njang-laangc nyei mbungv, benx maaih njang-laangc nyei sin. Aamen. Benx cing-nzengc nyei sin, benx cing-nzengc nyei mbungv yiem tin-dorngh. Weic zuqc Yesu ninh nangh daaih, ninh daaih hnangv mbuo naaiv yangh jauv, ninh maaih sin maaih mbungv nyei. Mbuo faaux tin-dorngh daaih hnangv naaic, mbuo mv zeiz faaux tin-dorngh mingh benx hnangv ga'dun nor, hnangv yie gorngv jiex nor, la'guaih pa'yangh jiex naaiv pa'yangh jiex wuov naaiv, mv zeiz oc. Faaux tin-dorngh mingh meih zieqv duqv yie, yie zieqv duqv meih, mbuo daaih gorngv waac nziaauc daaih hnangv ih zanc nor. Mv baac mbuo benx cing-nzengc nzengc mi'aqv. Laanh zieqv duqv laanh, laanh hiuv duqv laanh. Yie mingh taux daaih zieqv duqv nyei sieqv mienh, ninh daaih zieqv duqv yie nyei. Hnangv naaic, yiem naaiv Lugaa 24 zaang 39 yiemc mbuo doqc oc. Samx mangc gaax yie nyei buoz-zaux. Naaiv Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, Samx mangc gaax yie nyei buoz-zaux, hluo mangc, meih mbuo ziouc hiuv duqv dongh yie aqv. Janx-daic njoix maiv maaih orv, maiv maaih mbungv, hnangv meih mbuo buatc yie maaih nor. Ih hnoi mbuo hoqc duqv nyungc janx-daic maiv maaih mbungv, janx-daic nyei njoix maiv maaih mbungv, janx-daic nyei sin naaic nor maiv maaih mbungv, maiv maaih sin, ninh benx lingh wuonh hnangv. Liuz mv baac mbuo mv hnangv janx-daic mbuo ganh nyungc. Yesu gorngv, Yie naaic mbuo huo mangc gaax, nyei buoz yaac yiem naaiv, nyei buoz-zaux yiem naaiv nyei. Mv baac yie maaih njang-laangc nyei sin. Yie oix mingh haaix ndau naaic yie njapc dangh. Zeiz nyei haic, Yesu ninh nqa'haav ninh paan nangh ninh daic mingh biopv jienv buo hnoi paan nangh daaih nqa'haav ninh hinc cuotv naaiv hinc cuotv wuov, ninh mv zuqc yangh jauv gorngv yie oix mingh haaix ndau zuqc geh jienv nduov nyei maaz fai geh jienv maaz-li mingh mv zuqc aqv. Mingh haaix ndau ninh njaapc dangh taux wuov mi'aqv. Ninh oix hinc bun haaix dauh buatc ninh njaapc dangh taux wuov mi'aqv. Mbuo yiem tin-dorngh diuh hnoi naaic hnangv nor. Aamen. Naaiv benx mbuo nyei sin naaic, yiem tin-dorngh nyei sin naaic hnangv nor. Yie se gorngv, mbuo gorngv taux jiem nyaanh naaic a'hneiv nyei, gorngv taux duqv siang-biauv siang-cie naaic haiz a'hneiv gorngv, mv baac gorngv taux Tin-Hungh bun nyei siang-sin fai tin-dorngh naaiv yie haiz gauh a'hneiv jiex. Weic zuqc mouz nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv dingh hnoi nor, dingh hnoi oix jiex nzengc, jiex sioux nzengc aqv, daic nzengc, maiv nyungc aqv. Zinh nyaanh yaac mingh nzengc, jiem nyaanh mingh nzengc, maiv yietc nyungc. Meih nyei lingh wuonh nzengc, meih lingh wuonh hnangv. Liuz meih lingh wuonh naaic haih faaux tin-dorngh mv fai meih lingh wuonh naaic haih njiec deic nyuoqc i norm dorngx hnangv. Mbuo faaux tin-dorngh mbuo duqv njang-laangc nyei sin, mbuo njiec deic nyuoqc, mbuo zuqc deic nyuoqc nyei douz buov jienv mbuo nzauh nangh nzauh daic nyei taux maanc gouv maanc doic. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mbuo duqv mingh tin-dorngh mbuo zuqc sienx longx. Aamen. Sienx longx oc. Siang-njang-laangc nyei sin oix mingh haaix norm dorngx, njang-laangc nyei domh qaqv ziouc dorh mbuo mingh taux wuov, mbuo hnamv longc hnangv. Naaiv se mbuo siang-sin hnangv nor mingh taux tin-dorngh naaic. Mbuo yiem tin-dorngh sin naaic, mbuo oix mingh haaix ndau naaic mbuo njaapc dangh hnangv Yesu nor. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo oix hnangv Yesu nor. Mbuo nyei siang-sin yaac oix hnangv Yesu nor. Zeiz nyei haah, mingh haaix njaapc dangh. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 38 yiemc, mbuo lomh nzoih muangx oc. Longc nie zeix wuov dauh baamh mienh hnangv haaix nor guei baamh gen, wuov deix se hnangv wuov nor. Yiem tin-dorngh daaih wuov dauh hnangv haaix nor guei tin-dorngh, wuov deix yaac hnangv wuov nor. Yesu yiem tin-dorngh daaih, mv baac ninh zuqc daic. Nqa'haav buo hnoi ninh paav nangh daaih. Ninh siang-sin daaih hnangv yiem tin-dorngh daaih nor, oix mingh haaix ndau njaapc dangh. Aeqv, Ging-Sou gorngv mbuo yaac hnangv nor nyei. Yiem naaiv aqv, da'yietv Yo^han da'3 zaang da'2 yiemc Ging-Sou gorngv, nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor, maiv gaengh hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv Giduc ninh cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor. Weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Mienh muoz, naaiv orn duqv mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh mangc wuov Yesu nangx, mbuo yaac buatc nyei. Yesu njaapc dangh jiex wuov mangc wuov guanh mienh, Yesu njaapc dangh jiex wuov buangh wuov guanh mienh. Mbuo dieh hnoi daaih hnangv nor, aamen nyei fai? Naaiv mbuo haiz buangv hnyouv nyei fai? Mbuo haiz longx hnyouv nyei fai? Sienx Yesu naaic, longx hnyouv jiex, buangv hnyouv jiex. Yie gorngv jiex nyei gorngv nzunc oc. Mbuo Yesu mienh naaic, mbuo nyei lingh wuonh naaic mv zuqc haaix dauh liuc leiz mbuo. Mbuo sienx liuz Yesu naaic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx nzengc mi'aqv. Mbuo baamh gen mingh fungx sei naaic, mbuo zoux leiz-fingx hnangv, mienh muoz. Mbuo daux gaux naaic zoux leiz, mbuo daux gaux orn hnyouv, daux gaux tengx ninh mbuo yiem njiec nyei, orn ninh mbuo hnyouv, tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo, goux ninh mbuo hnangv. Lingh wuonh nyei jauv naaic, Yesu liuc leiz sung nzengc. Mbuo mv dungx nzauh taux gorngv dingh hnoi yie daic nzauh heix nyei fu'jueiv mv liuc leiz nyei sei, yie nzauh mv maiv dungx nzauh naaic mbuo jiu-baang. Tin-Hungh mbenc jienv liuc leiz mbuo nyei sei, dongh wuov maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv nyei buoz-dauh ganh liuc leiz mbuo nyei sei. Mbuo baamh mienh naaic zoux leiz-fingx hnangv jangx jienv oc, mienh muoz. Mbuo mv gamh nziex, mv gunv mbuo butv zoih fai jomc, mbuo nyei betv longx deix fai a'maangc deix mv สนใจ, mbuo mv zuqc nzauh taux naaic. Tov zuiz gorngv zuqc สนใจ naaic jiex Taiv waac. Mbuo mv zuqc nzauh taux naaic, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh. Aamen. Jangx jienv oc, Tin-Hungh yietc liuz hnamv mbuo, yietc liuz caux mbuo dongh yiem oc. Mbuo corc yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'4 yiemc mbuo doqc mangc gaax oc. Mbuo corc yiem naaiv norm ndopv-liuh, gorngv taux mbuo nyei sin aqv. Mbuo corc yiem naaiv norm ndopv-liuh se beiv taux mbuo nyei sin kouv haic, njunh jienv yiem. Mienh muoz, zeiz nyei fai? Naaiv joux waac gorngv daaih zuqc nyei fai? Ih hnoi maaih ziex dauh za'gengh njunh jienv yiem. Gorngv daaih ga'sie doix nzengc mbuo nyei maengc. Nyei nyutc zeiv naaic 22%, 18% hnangv, maaih nzunc baav hnangv nor. Yiem daaih njunh jienv yiem nyei sin aac. Mienh muoz, hnangv sai-baeqv gorngv ninh zuqc njunh jienv yiem, maaih ziex dauh mbuo njunh jienv yiem aqv. Wuov zanc fin-saeng, zanc kuonx fin-saeng kungx gorngv jiex Taiv waac, ninh gorngv สามวันดี สี่วันไข้ nor. Buo hnoi longx, biei hnoi butv baengc naaic, maiv hnoi longx. Haiz ninh hnangv nor gorngv oc, zuoqc daaih gorngv. Ok, ninh gorngv, naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc baamh gen nyei sin. Mv zeiz gorngv mbuo butv baengc mbuo ziouc oix daic, mv zeiz nyei aqv. Ninh gorngv mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin. Ni, haaix hnoi yie daic nor, yie duqv tin-dorngh nyei sin aqv. Mbuo jangx jienv naaic, liuz mbuo mv nzauh. Aamen. Haaix hnoi taux ziouc mingh bungx ngaengc nyei mingh, yie duqv tin-dorngh nyei sin, njang-laangc haic nyei sin aqv. Mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin, haih daic nyei sin, ziouc tiuv benx yietc liuz nyei sin. Aamen. Yietc liuz nyei sin se mv haih daic aqv, dongh wuov longx haic nyei sin aqv. Mienh muoz, Tin-Hungh laengz waac bun mbuo ziex norm dorngx za'gengh camv gorx mbuo gorngv zienx. Mv baac maaih yietc nyungc yie longx hnyouv jiex, weic zuqc ninh laengz jienv haaix dauh sienx ninh, wuov dauh za'gengh haih duqv bieqc tin-dorngh. Wuov dauh za'gengh maiv zuqc nzauh taux deic nyuoqc. Wuov dauh za'gengh maiv zuqc nzauh taux dieh seix nyei maengc aqv. Weic zuqc Tin-Hungh guarantee, Tin-Hungh laengz jienv ngaengc waac, Tin-Hungh houv jienv waac mbuox mbuo ninh laengz zoux naaiv, ninh za'gengh zoux naaic. Mienh muoz, mbuo mv dungx nzauh. Mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh laengz jienv ngaengc waac tengx mbuo, tengx mbuo fiou mbuo nyei ziangh maengc. Aamen. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'5 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc. Tin-Hungh liuc leiz ziangx oix mbuo hnangv nor goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Mbuo mouz dauh mienh naaiv, Tin-Hungh longc Singx Lingh zoux dingc zinh naaiv dingc nzoih mbuo nzengc mi'aqv. Mouz dauh Tin-Hungh dingc nzoih ninh haaz nzoih mbuo nyei mi'aqv. Liuz diuh hnoi taux ziangh hoc naaic mbuo duqv faaux tin-dorngh aqv. Mbuo oix duqv nyei hoz nqaang, mbuo oix duqv nyei jauv fai mbuo haih duqv nyei jauv se weic Singx Lingh dingc jienv mbuo. Mbuo sienx nyei fai? Tin-Hungh longc Singx Lingh dingc ziangx mbuo mi'aqv, mbuo cingx daaih duqv. Se gorngv ih hnoi mbuo maiv Singx Lingh dingc yiem mbuo maengc, mbuo maiv haih duqv, mienh muoz aac. Mbuo mv goiv, mbuo mv nyiemc zuiz, mbuo mv goiv hnyouv, mbuo mv zipv Yesu daaih yiem mbuo maengc, mbuo maiv Singx Lingh zoux dingc zinh nor, mbuo pietv tin-dorngh ziangx aqv, mienh muoz aac. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu naaic za'gengh oix zuqc sienx, longc hnyouv sienx, mv zeiz la'guaih sienx. Mbuo longc hnyouv sienx nor mbuo za'gengh duqv, mienh muoz aac. Naaiv yie gorngv taux gengh haiz longx hnyouv haic, weic zuqc yie gunv zoux gunv nitv fatv tin-dorngh, hnyangx-jeiv gunv zoux gunv gox, gunv nitv fatv tin-dorngh. Ging-Sou hnangv Baulo gorngv nor, yie mv oix leih naaiv baamh gen, mv baac se gorngv yie leih nor, yie yaac duqv longx haic wuov nyungc. Yie duqv mingh tin-dorngh, duqv njang-laangc nyei sin. Yiem tin-dorngh nyei sin se nzueic haic, njang-laangc haic nyei sin, zaengh zaengh nyei, ziuh ziuh nyei, njang haic, mienh muoz. Zaengh zaengh nyei, ziuh ziuh nyei, hnangv mba'hnoi nor, ziux jienv njang gorx, gengh nzueic haic, maiv nyungc beiv duqv taux. Naaiv yie cuotv seix daaih mv maaih haaix dauh laengz naaiv nyungc jauv bun yie, mv haiz jiex. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh laengz bun yie duqv njang-laangc nyei sin yiem tin-dorngh hnangv, maiv haaix dauh laengz jiex. Yiem tin-dorngh maiv waaic fangx, mienh muoz. Ih hnoi mbuo m'zing mbuov m'zing maengh, ih hnoi mbuo jaiv mun buoz-zaux mun, ih hnoi mbuo buoz-zaux juotc buoz juotc, m'normh ndung, m'zing maengh, mv deix yietc zungv taux tin-dorngh naaic nzueic nzengc. Tin-Hungh zorc longx nzengc yiem tin-dorngh, maiv nyungc mienh. Ih hnoi yie dongh nyungc mienh nor, taux tin-dorngh naaic yie naaic duqv siang-njang-laangc sin daaih yie longx nzengc mi'aqv. Dongh ih hnoi yie mangc mv buatc nyei, taux tin-dorngh yie mangc duqv buatc nzengc, maiv nyungc yie mangc mv buatc. Hnangv naaic bun taux mbuo m'zing maengh mienh mbuo yaac maaih lamh dorngx hnamv. Bun taux mbuo maiv buoz-zaux mienh yaac maaih dorngx hnamv. Bun taux mbuo m'normh ndung nyei mienh maaih dorngx hnamv. Bun taux mbuo haih gorngv waac nyei mienh yaac maaih dorngx hnamv, weic zuqc taux tin-dorngh naaic haih gorngv waac nzengc, yietc zungv naaic guai nzengc, Tin-Hungh bun daaih. Aamen. Tin-Hungh mbenc ziangx nyungc maengc bun mbuo Yesu mienh, mienh muoz, mbenc daaih bun haaix dauh? Mbenc ziangx liuc leiz ziangx bun meih caux yie sienx Yesu nyei mienh. Mbuo haih duqv nyungc baengh orn nyei tin-dorngh. Hnangv naaic ih hnoi yiem jienv seix zaangc ni duqv baengh orn nyei fai duqv nyei? Tin-Hungh daaih laengz jienv ngaengc waac, ninh laengz goux mbuo, laengz mangc mbuo, mv bun mbuo zuqc ngorc jiex ndaangc, mv bun mbuo zuqc jomc jiex ndaangc. Heuc mbuo mangc norqc yiem ndau-ndamv-lungh. Norqc yaac mv zuangx mbiauh, yaac mv zoux lauz, mv zoux lamz. Lauz zoux nyei, mv zoux lamz. Mv baac mbuo maaih nyanc. Ging-Sou gorngv, mbuo mv dungx faix hnyouv gorngv yie mv maaih nyanc. Tin-Hungh bun mbuo maaih nyanc nyei. Mbuo hiuv nyei, ih zanc naaiv yie mv maaih income oc. Yie mv maaih nyaanh, yie mv zoux gong. Yie yaac zoux mv duqv gong ih zanc naaiv. Mv baac yie tov nyaanh yaac, janx yaac mv gaengh bun yie. Mv baac Tin-Hungh mv bun yie ngorc. Yie zuqc se maaih m'sieqv dorn. Yie zuqc se maaih fu'jueiv. Yie mv nzauh. Mv baac da'yietv, yie mv nzauh weic zuqc yie maaih Tin-Hungh. Aamen. Yie maaih Tin-Hungh mangc yie, maaih Tin-Hungh goux yie. Ih hnoi yie cuotv jauv mingh haaix ndau naaic Ziouv goux jienv yie. Yie ngorc ziouc hoc Ziouv goux jienv yie, yie njormh nyei ziouc hoc Ziouv goux jienv yie, yie nzauh nyei ziouc hoc maaih Ziouv goux jienv yie. Yie mv nzauh oc. Yie naaiv Matv^taai, mienh muoz la'gorngv faaux tin-dorngh mienh muoz dorng jaa a'hneiv haic oc. Haaix yaauc gorngv faaux tin-dorngh yie longc nyei nqox nyei auv maaih oc, mienh muoz. Mbuo yiem baamh gen ndongc haaix hnamv doic taux tin-dorngh mv duqv longx oc. Mbuo juangc jienv doqc oc. Mbuo jangx jienv oc. Mbuo mv dungx nzauh taux gorngv taux tin-dorngh mienh zuqc aengx maaih da'hauv nyei jauv fai i hmuangv da'hauv m'nqorngv mun nyei jauv fai naaic mv maaih lorqc, mienh muoz. Tin-dorngh mv maaih dorng jaa. Mbuo juangc jienv doqc yiem naaiv Matv^taai 22 zaang 30 yiemc. Daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov zanc, gorngv taux mbuo daic mingh aengx nangh daaih, gorngv taux mbuo leih baamh gen liuz faaux tin-dorngh mingh. Ninh mbuo ziouc hnangv yiem tin-dorngh nyei fin-mienh nor. Mbuo oix hnangv Yesu nor, mbuo oix hnangv fin-mienh nor. Ging-Sou gorngv, maiv longc auv longc nqox. Aamen nyei fai? Haa^le^lu^yaa, aamen oc. Mv baac mbuo haih benx best friend, aamen. Mbuo haih benx kuv pong-youv dongh longx jiex nyei loz-gaeng doic. Mbuo nyei auv mbuo nyei nqox naaic benx mbuo nyei loz-gaeng doic. Mbuo i dauh juangc jienv ndaix mingh ndaix daaih mv zeiz ong gorngv nziaaux. Yiem tin-dorngh naaic mv maaih ndaatv oc. Mv baac mbuo i hmuangv haih juangc jienv jiex naaiv jiex wuov, jiex naaiv jiex wuov duqv nyei oc. Benx, mbuo gorngv benx doic, benx a'nziaauc doic, benx kuv pong-youv, benx mbuo nyei best friend, true friend, true friend, zien haic nyei kuv pong-youv aqv. Mbuo faaux tin-dorngh mingh, mbuo lomh nzoih juangc mingh juangc daaih yiem tin-dorngh, mv maaih nzaeng jaax, mv maaih nzaeng nyinh nzaeng nyouz. Aamen nyei fai? Ih hnoi nzaeng gorngv naaiv daic nyei oc, ga'sie. Taux tin-dorngh mienh mbuo mv deix naaiv biaux ndutv nzengc, mv zuqc nzaeng jaax. Njien-youh orn-lorqc, njien-heiv yiem tin-dorngh, yietc liuz yietc seix taux maanc gouv maanc doic. Njien-youh dingc aqv. Mingh tiux wuov hauv nduov nyei biangh nyei lomc la'haaix. Mingh gaeqv wuov deix biouv, nduov yaac haaz yietc torngx deix biouv, gaeqv daaih longc a'nziaauc zoi doic, gaeqv daaih meih zoi yie zoi meih oc. Yiem tin-dorngh yaac mv qiemx zuqc nyanc ga'naaiv, ga'sie yaac mv qiemx zuqc haaix nyungc. Ih hnoi mbuo kouv laaix sung nzuih wuov. Tin-dorngh naaic mv zuqc kouv haaix nyungc. Yesu goiv yienc nzengc, mbuo duqv siang-sin, njang-laangc nyei sin, mv qiemx zuqc haaix nyungc. Ok, gorngv taux tin-dorngh fai gorngv taux duqv siang-maengc nyei sin, mbuo haiz buangv hnyouv fai? Aamen. Aamen. Haiz buangv hnyouv nyei oc, buangv hnyouv yaac buangv eix yaac haiz longx hnyouv weic zuqc mbuo zuov jienv mv lauh mbuo duqv naaic nyei. Mbuo zuov jienv mv lauh mbuo duqv naaic. Maaih deix duqv ndaangc mi'aqv, zeiz nyei haah, mingh ndaangc deix duqv ndaangc mi'aqv. Haaix dauh oix duqv naaiv nyungc peix fuc fai njang-laangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nor, maaih nduqc diuh jauv hnangv, se oix zuqc daaih sienx Yesu, oix zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz, zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo maengc, liuz mbuo haih duqv mingh. A'jang yie gorngv jiex naaiv tin-dorngh nzueic haic nyei dorngx, dongh wuov haih duqv njang-laangc nyei sin, dongh wuov m'zing maengh yaac taux tin-dorngh m'zing njang wuov. Ih hnoi naaiv nyei m'zing naaiv paaix i bung mi'aqv oc. Mangc go yaac mangc mv buatc benx, mangc faah mangc mv buatc benx, dangh jienv muoz-ziux yaac mv buatc benx. Taux tin-dorngh yie mangc tong lungh gorn nzengc oc. Aamen nyei fai? Mbuo yiem haaix mbuo bingx jienv mbaih, mbuo bingx yie buatc meih nyei oc. Haaix ni yie buatc meih nyei oc. Bingx yie mv jienv oc, yie mangc tong lungh gorn mi'aqv. Yiem tin-dorngh naaic mangc haaix dauh mangc buatc nzengc. M'zing naaic 100% zoux gong nzengc. Aamen nyei oc. Ndiev Yesu gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex diuh jauv, yaac dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie maiv haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Dongh naaiv aqv. Cuotv liuz mbuo daaih lorz Yesu, mbuo gengh mingh mv taux aqv. Liuz mbuo daaih lorz jienv Yesu mv deix nor, nzuonx mingh nyanc hnaangx kuv nyei. Aamen. Ok, souv jiez sin oc, mv dungx nzauh. Gunv bieqc nyanc hnaangx camv camv nyei. Da'faanh mv nyanc junc jiex ndaangc hnangv oc. Nzuonx mingh loz-hnoi gorngv mbuo gunv njien-youh nyanc hnaangx kuv nyei maah, mv dungx nzauh maah. Meih nyei sic naaiv tengx meih liuc leiz nor. Meih gunv nzuonx mingh nyanc hnaangx kuv bueix njormh kuv oc. Ih hnoi Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz mbuo nyei sic nyungc-nyungc liuc leiz nzengc. Aamen. Mbuo bueix duqv kuv, nyanc duqv kuv. Aamen. Ok, mbuo laengz zingh oc, mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en ih hnoi bun yie mbuo gorngv taux Tin-Hungh laengz bun yie mbuo duqv nyei njang-laangc nyei sin, dongh nzueic haic, longx haic, wuonv haic, henv haic, yietc liuz henv nyei sin.